C'est à Marseille que naît le music-hall français. Du moins, celle qui, la première, va l'incarner. Avant Mistinguett, avant Joséphine Baker, Zizi Jeanmaire ou Lynn Renaud, il y a Gaby Delis. Aujourd'hui, un spectacle, Gaby mon amour, lui rend hommage à Marseille. Sa villa, l'une des plus belles sur la corniche Kennedy, porte encore son nom, Villa Gaby. Elle a aussi laissé une partie de sa fortune aux plus pauvres de la ville. À sa mort en 1920, fauchée par la maladie au sommet de sa gloire, à même pas 40 ans. Mais en à peine 40 ans de vie, elle a eu le temps d'en faire. Elle est la première à descendre un grand escalier, une scène qui sera ensuite copiée si souvent qu'on n'en compte plus le nombre de fois. Elle donne la réplique au père de Jean Gabin, Joseph. Son succès l'amène de Paris à Londres, en passant par Broadway, où elle décroche le plus gros cachet jamais obtenu à l'époque pour une comédienne qui n'est pas américaine. C'est dingue, la vie de Gaby Delis, d'autant qu'aujourd'hui, elle est complètement tombée dans l'oubli. Mais c'est encore le musicien français Vincent Scotto qui en parle le mieux. Il dit « On lui doit la naissance du music-hall tel que nous le comprenons désormais, orgie de plumes, de strass, de satin, de femmes nues, de décors, de lumière, le règne de la vedette et de la grande machinerie, un paquebot qui semble avancer sur la salle, une forêt en flammes, un train qui passe, toutes fenêtres éclairées. » Laissez-les tomber, le Gaby Glide, son Altesse l'amour, le Midi bouge. À chaque fois qu'elle est à l'affiche, la salle est pleine. Et évidemment, les admirateurs se comptent par centaines. Parmi eux, l'éphémère roi du Portugal, Manuel II. Il se murmure que c'est dans ses bras que le monarque a perdu son innocence. Mais c'est avec le comédien, chanteur, metteur en scène Harry Pilser qu'elle fait sa vie. Et presque sa mort aussi, puisque c'est à ses côtés qu'elle s'éteint, emportée par une pleurésie fulgurante. Elle repose depuis au cimetière Saint-Pierre, à Marseille.